Janganlah serupa dengan dunia ini, tapi berubah di dalam budimu. Karena Yesus sayang, sangat sayang kepadamu, jadilah engkau baru. Dalam dunia ini yang penuh kemelut, pencobaan datang pada dirimu. Gereja menempa semua anak dan remaja untuk mengandalkan Tuhan. Berubah, oh, berubah oleh pembaharuan budimu. Di dalam kasih Tuhan, kita semua ditempa baru. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena. Rikutken surat edaren si enggo isehken moderamen nandangi kita kerina, e maka langa bo kita banci ngelakoken kebaktin i bas gereja. E maka runggun enggo erbahan surat sebagai bahan man banta kerina sekalak-sekalak ngawan perpulungen i bas runggun KSD tungtungen enda guna bahanta ngelakoken kebaktin wari Minggu i jabunta sekalak-sekalak. Momo si peduaken, i bas gelar runggun ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu si ngerayakenca. Momo si peteluken, i bas masa-masa pandemik COVID-19 enda, iarapken maka kerina kita tetap banci ngikuti anjuren pemerintah ntah pe protokol kesehatan guna njaga kesehatenta sekalak-sekalak. Momo si peempatken, e maka man banta kerina ngawan perpulungen, guna nehken momo bage pe laporen kebaktin i bas jabunta sekalak-sekalak, ntah pe i bas sektorta nari, e maka sisehken erkelangken pertua diaken sektor masing-masing, guna nehken erbage-bage momo e ku gereja i bas tiap-tiap wari Kamis menaken jam 20 berngi. I bas si e BPMR enggo nimai kerina momo-momo si isehken. Bagenda me momo si banci isehken kami, bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, malem ateta, sabap tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta, seh banci denga kita jumpa i bas wari Minggu si sendah enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo. Subuk pendidiken secara formal, bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenengen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Mari dage sipuji Tuhan. Alu rende kita i bas kitab Ende-enden GBKP. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia, ras perik-perik si la pandangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai, jadi persembahen. Kejadian 8 ayat 20. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben engkuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa si erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, alu ras kita rende. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu. Seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu e ku bas jabu kami. La iidah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, ndalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa arah ende-endenta. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenNa. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap, nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta. Mari ku Yesus dahi pedas, begi Sepaksana kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, e me kap Jakup bindu 3 ayat 13 seh 18. Kitab Jakup bindu 3 ayat 13 seh 18, bagenda Kata Dibata. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen si mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja. I je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemenana e me: bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli. La rayo-ayo, ras tangkas ukur, tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e, e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuanken kalak si erngena ate nandangi perdamen. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga si begiken Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, itaruhkenNdu kami bas wari enda, wari Minggu si badia, wari pekesahken i bas kami ndahiken pendahin kami, janah ibereken kami wari enda waktu kami khusus guna ersembah ngataken bujur man baNdu. Bujur man baNdu Tuhan, sebab iberekenNdu kami kegeluhen si mehuli. I belang-belang pertibi enda kerina kami anak-anakNdu banci radu ras ersembah i tengah jabu kami sekalak-sekalak nari. Lako muji Tuhan, bage pe ndengkehken kataNdu. Tedeh ate kami, Tuhan, rusur megi kataNdu. E maka Kesah Si Badialah si ringan i bas pusuh kami, jabu kami, i bas kami erkebaktin enda gelah tuhu-tuhu tangkas sura-suraNdu, janah pe pasu-pasu kemahenNdu si nehken kataNdu, gelah arah kata si isehkenna pe tambah pergegeh man pertendin kami, janah terpujilah Tuhan arah kata Dibata si iseh man kami wari enda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, sepaksana kita ngoge kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda, tersurat i bas kitab Padan si Ndekah, e me kap kitab Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9. Kitab Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh ayat 9, kuogeken bagenda kata Dibata. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah, gelah mbages pengertindu. Si kukataken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu. Ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertindu. Ola kam lupa. Ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap, ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, Tapi si laba cilangna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si meherga. Seh jenda temata, selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda si peringeti jadi minggu pendidiken, khususna ikataken bas liturgita Minggu Penjemaaten TK ras PAUD. Situhuna bali nge mo ge, lit ka penungkunen kalak, kai kin bedana TK ras PAUD. Ya, aku pe sange, adi TK masuk SD tena, adi PAUD danak-danak denga. Ertina penjemaaten enda maka bagi bangsa Israel, kata Dibata jadi orang yang bijaksana itu dimulai dari usia dini, usia emas nina kena di gundari. 0 sampai 5 tahun itu adalah usia emas. Usur kalak ngatakenca, anak-anak itu ibarat selembar kertas putih bersih. E maka adi sada noda saja naktak je mis kal ncedai nina. Enca ipegermet-pegermetken piga-piga peneliti. Tidak benar seseorang itu seperti kertas putih, lang. Kai mbuktikenca? Oke, sekali enda ngerana kita tentang hal yang sangat mendasar bagi bangsa Israel. Mulai danak-danak nari iajarken kepe kepentaren e, labo sekolah kepe maksudna. Jadi mbages kerna temata wari enda ngatakenca, kelengilah kepentaren, kepada siapa itu dikatakan? Dan sampai kapan kita harus pentar? Pentar itu samakah dengan orang yang berpendidikan sangat tinggi, sampai S4, profesor, guru besar, e kin kataken pentar? Salah sadana, tapi bukan itu satu-satunya. Dan bukan itu esensi bacaan kita hari ini di kitab Amsal. Apa yang dimaksud dengan kepentaran? Hikmat. E maka nina sendah minggu penjemaaten tentang pendidikan man anak-anak, khususna TK PAUD. Siulihi arah ogenta si pemena ndai, gua kin maka anak-anak nari. Israel mulai anak-anak nari ikataken man orang tua, "Tupung kam ngadi-ngadi, katawari kam sempat ajarken man anakndu kerna sejarah bangsa Israel iarak-arak Dibata, ajarken, khususna man generasi si ipimpin Musa. Ajarken tupung kam ngadi." E maka lit nina, "Suratkenlah i bas perdempakenna, iketken bas awakna, tama bas pergelangen tanna, belasken tep-tep wari bagi nuri-nuri." Situhuna nai tradisi nuri-nuri lit bas kita kalak Karo. Saja genduari e kabe lit untungna, lit bahayana, situhuna genduari les ras bimbingan belajar enda. Adi nai lit waktu nuri-nuri, aku pe kugejap denga, kitik denga kal aku, nuri-nuri lalap nini Tigan ras nini Biringku, aku kempu kalak Tarigan ras Sembiring Meliala. Kai kapndu nina? Nandangi tunduh lit lalap beru si kambal-kambal, beru Pati, Marpawang, Ternalem, kerina. Kerina ituriken. Kai, ada pengajaran penting di balik cerita itu. Ada pengajaran-pengajaran yang menceritakan tentang bagaimana perjalanan hidup dan bagaimana kebaikan-kebaikan akan selalu membuat orang itu menjadi orang-orang yang berhasil pada masa yang akan datang. E la tentang kata Dibata. Turi-turin kalak Karo, piga dage kita orang tua si terdenga turi-turin e. Turi-turin e pe lanai bo sidat arah leluhurta, uga ka nurikenca man anakta. Turi-turin kalak Karo si adi pe mbue kal si berguna. E maka tua-tua si nggit nuri-nuri man anak-anakna, merngiang-ngiang, e maka lit gundari orang tua katakenna man anakna, usur nina anak si nguda, "Itu kan dulu, Mak, itu kan dulu, Pak," nina. Lang, maka nggit kam nurikenca, akapndu gia kin me cocok. Ula kam njarumi berngi utang kari sada takal kuda. Lalu ka takal kuda kal me. Utang kari sada takal babi, utang kari manuk. Kai kin pengajaren i je? Adi njarumi kita berngi, tanta pe banci tertustus. Adi njarumi kita berngi, la kari singet ja si ban nakta terkunduli, terperjat. Ngistunai maka enggo rutang ningen e, enggo keri kari sada asu-asu ndai nggalarisa man pertambar. Me bage ya, e maka ula. Ya, ada pesan-pesan penting, la lit je soal agama. Tapi itulah kuan-kuan si nai, mbue kal kuan-kuan orang tua si mehuli. Nina Israel, pendidikan si bage me hikmat ras kepentaren yang tidak didapat di dunia pendidikan, pengajaran tentang kebenaran, kebaikan. Itulah kitab Amsal. E maka nina anak-anak nari kataken gelah ersinget-singet bas otakna, bas perukurenna ngasa ia galang. E maka nina bahasa psikologis da kam. Ada pesan-pesan itu yang tersimpan di kepala kita, long memory atau short memory. Lit deban tisik enca inget, lit deban dekah. E maka kita orang tua da kam mbue kal, adi aku nai kuinget anak-anak denga, bage nuci tapina. Adi aku nai anak-anak denga, bagenda ka adi kami erdakan, bagenda ka adi ertutur, bagenda adi ngerana erorang tua. Itu pengajaran yang tidak didapat di dunia bangku pendidikan secara formal. Dage ja datna kerina etika e. Em si penting. Alu bage, pendidikan itu dimulai dari sejak anak. Adina sinen secara medis, bahkan pendidikan itu masih di dalam kandungan. Nina Maria man Elisabet, mejuah-juah. Inget dua Padan si Mbaru, dahi Maria Elisabet si sangana natang tua. Ia mbaru denga jumpa malaikat, kai kapndu nina, mejuah-juah, nina Elisabet, bage aku jumpa ras kam, mis kugejap kemuit anak si lit bas bertinku. Berarti sesuatu yang membangun itu akan direspon langsung oleh tubuh kita. E maka nande-nande si sangana natang tua ibereken bagaimana musik-musik terapi, me bage, bagaimana lagu-lagu rohani, tidak punya tekanan, tidak mendengar suara-suara yang berat, tidak merasa sesuatu yang membuat dia khawatir. Maka labo danak-danak enca tubuh, bahkan secara medis, bahkan secara teologis, kalak si ibereken sugesti yang baik sejak dari kandungan itu sudah dibentuk sesuatu yang benar. Nah dage, adi bas bertin nari pe ia enggo lit respon. E maka waktu kitik-kitik ia nina bas bangsa Israel, "Ajari anakndu," nina, enam kitab Amsal. Adi Padan si Mbaru, lit sidah bas jaman-jaman Yesus, lit ingan penitipan anak-anak, anak-anak erlajar kerna Kata Dibata. Bet Hasefer dan Bet Midras. Jadi anak-anak si usia 0 sampai 5 tahun, 5 sampai 8 tahun, lit pendidikan agama untuk anak-anak. Bayangkan, jadi adi gundari keren siakap anakta masuk TK, masuk PAUD, itu bukan hal yang baru. Pada zaman Yesus itu sudah ada. Pendidikan agama man anak-anak, Bet Hasefer dan Bet Midras itu ditaruh di sinagoge. Jadi pengetahuan tentang Allah, pengetahuan tentang keagamaan sudah dimulai sejak anak-anak kecil. E maka di kita genduari, la sitaruhken anakta sekolah minggu e, sanga lenga pandemi corona enda maksudku. Ntah pe la sibereken anakta pendidikan usia dini, ntah pe TK bagi ninta programta bagi bas minggu enda penjemaatan, itu sangat bermasalah. La enggo maju negarata. Ise masuk SD harus lit sertifikat TK atau PAUD genduari, me bage. Lanai bo banci masuk-masuk saja. Rata-rata la banci e. Masih kuetehna kal kerina pindona sertifikat. E lit deba orang tuanya sekedar sertifikat, dia tidak tahu pentingnya, e makana, ya enggo berkat anakna, enggo berkat, pokokna lanai ndongkeli rumah. Kai pe iban rumah tugasna, kai ndai bas sekolah ipelajarina, tidak terlalu banyak respon. Tapi lit kang memang orang tua yang cukup merespon, "Ngapain tadi, nakku? Erkai ndai, nakku?" Bage. Lit deba terlalu over, tandu over. "Kai maka la lit PR-na ku guru PAUD? Mis pendeta, anakku kok nggak ada PR?" Sebenarnya PAUD perlu nggak punya PR? Apa esensi PR untuk anak PAUD? Boleh, tapi apakah PR itu butuh penilaian? Atau PR itu hanya membuat sebuah kerjasama antara orang tua dan guru, gelah i bas sekolah ipraktekkenna i rumah dengan bantuan guru? Karena pengajar itu bukan guru saja, tapi ikut orang tua dan lingkungan. E maka gundari masa pandemi corona, daring, belajar online, enggo mbue ngalah kap orang tua ngkai. Ia, dungna kami kak ngajar enda, guru ah kai dainna makan gaji buta. Jeng maka sieteh pendidikan yang sebenarnya itu dari orang tua, bukan formal, yang non formal. Je maka tehndu, uga kecepatan anakta nangkap di sekolah, uga disiplin anakta, ja titik jenuhna, ja titik bosan. Dua tah sada pe anakta rumah limbern kita, uga angkapndu sada kelas e guru ngajarsa 30 ku 40 siswana. Bagaimana mengetahui daya tangkap? Bagaimana mengendalikan rasa bosan, rasa usil, rasa iseng? I je perlu pendampingan. Kenapa ada anak orang yang diam disiplin? Kenapa ada yang membangkang? Kenapa ada yang lasak? Kerina lit alasenna. Uga ia danak-danak nari, kenapa ada yang hormat sama guru? Gua maka lit anak si sitik pe la lit kebiarenna man guru, sitik pe la lit hamatna man guru, la lit etikana erteman. Itulah pengajaran yang disebutkan oleh Amsal. Maka ada orang pintar namun tidak beretika. Namun ada orang yang tidak terlalu pintar tapi seh kel ateta ngenana karakterna. Sapai nge kita perlu? Jago la beretika atau beretika tapi la beloh? Kita pingin anak kita beretika namun pintar, tapi pintar bukan nomor satu. Karena orang beretika otomatis akan pintar, tapi orang pintar belum tentu beretika. Siapa ia ateta? Maka mbue jadi anakta dungna ngeri, nca galang, radikal. Kenca ia erdahin, koruptor, nca enggo erdahin, sombong, nca enggo erdahin, pelit. Ada orang yang kehidupannya menengah rata-rata, tapi ketika dia mulai bekerja, mulai dia masuk perusahaan, redekana renaikna prestasina. Kenapa? Karena dia punya karakter yang bagus. Pekerjaannya tidak berguna untuk dirinya, tapi berguna kepada orang lain. La pe ia dat je, i ja kin pe amparken, ngena ate kalak. Lit nge kalak erdahin e, ja pe mbue imbangna. Penguasa, diktator, otoriter, semena-mena, mencari keuntungan, meraup yang tidak perlu, tidak bisa bekerja sama, single fighter. La nggit berbagi ilmu, pelit pengetahuan, atau adi lit kegiatan, ia nca atena muncul sisa. Atau lit bana kegiatan bagi bas gereja enda, tempa ajakna kalak, tapi sebenarnya dia menonjolkan dirinya. E pe idah nge la berkarakter e. Karena orang berkarakter selalu pingin bersama-sama. Kepentaren nca ngasup mbanca si bage. Nah, kamari sinen kai nina jenda, diogen si pemena agak keras ia je. Lit kin i tengahndu sekalak si erpengangkan, arus icidahken arah kegeluhenna. Jadi orang pintar teraplikasi kepintarannya di dalam karakternya. E maka adi jelma jago gia akapna bana, adi la teraplikasi bas karakterna, pintar tapi tidak terasa bagi orang, pintar tapi radikal, pintar tapi menekan, em si labo pentar. Jadi pintar dan pentar itu beda. Pintar mungkin secara akademik, tapi pentar adalah orang yang mampu berbagi dan bekerja sama dengan orang lain. Pemetehna e la bana nca erguna, man ise pe erguna. Ise kin kapndu si lit bagenda bas KSD enda? Entah ia senang menonjol sendiri, tuduhkenna kehebatanna di luar orang lain, lembut tempa ngerana, bage. Ajakna tempa kalak, tapi sebenarnya kelihatan bahwa dia sedang menonjolkan dirinya sendiri. Kelihatan. Ras nina e, i bas ukurna lit nge percianna, labo tulus, perciremta e gia me kita nca ngetehsa tulus kita ngajari kalak, entah tulus kam gelah arah kontenndu e. Kam je termulia. Hati-hati. Hati-hati, sekarang banyak begitu. Ya, orang pintar, orang bijaksana selalu ingin semua orang menjadi punya karakter yang lebih baik dari sebelumnya. Em kalak pentar, adi menurut ogenta enda, labo dirina nca ukurkenna. E maka jenda nari nina katakenna, la lit percian, la perubat-rubat, la perate-ate, la man tami-tamin, la menagahken ukurna. Karena orang berhikmat, orang pentar adalah orang yang mampu menerima semua keadaan. Orang yang mampu hidup di bawah tekanan. Orang pentar e. Orang pintar belum tentu hidup di bawah tekanan. Tapi kalak pentar ngasup ia hidup di bawah tekanan. Lit deba la bagi ukurna, berjut. La bagi pusuhna, la nggit ia je bergabung. Adi la kenca angkakna pas, mis cengamen, bas media sosial, tah ja deba cengamen. Nah, itu bukan orang pentar. Orang pentar tidak begitu. Orang pentar ngasup hidup di bawah tekanan ras situasi si la ngena atena. Ngasup bekerja sama dengan orang yang tidak seide dengannya. E pentar. Adi pintar, la gengna la ngasup. Ras adi bere kalak masuken la terimana. Adi kalak pentar, ngerana kalak ukurkenna pas nge si kataken e talang. Kita yang mana? Bisakah kita menerima masukan kalak itu pentar? Maka sinen renungenta bahan khotbahta nina ndai jenda. O anakku, begiken ajar nande bapandu, megermetlah janah mbages pengertindu. Aku anak si sada bas neku. Nah, ada orang yang begini. Ban sada nca anakna dilaki, lebih kal banna pengharganna, atau sada anak diberu, ntah e nca anakna. Aku enda nca anakku, la aku senang rawa-rawai, enda nca anakku. Anak kalak e pe sada nge, la sada dua, lo lit anak kalak e sepenggel, lo lit anak kalak e seperempat. Bali ate kelengna sada anak dilaki tah dua, sada anak dilaki tah dua. Kerina ia, dilaki diberu, bereken ia pendidikan yang baik. bereken ka disiplin yang baik. Ula perban anak sisada-sisada, si ban manja berlebih, enca galang la lit ertina. La palah man kalak, man bana pe la erguna. E maka mbue kalak, adi anak sisada terlalu diprotektifkan, terlalu dilindungi, disayangi, rontas, ceda, la berkarakter. Berkarakter e kecerdasan emosional. Jadi kita tidak hanya membutuhkan intelijensi yang tinggi, tadi emosionalnya dan spiritualnya itu harus ada. E maka nina ndai jenda, "Lakokenlah si sentudu kukataken man bandu, o anakku, maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu." Setiap pengalaman itu adalah guru dan pengetahuan. Lit deba asal gagal stres. Kenapa rupanya kalau gagal? Albert Einstein pe gagal nge. Dan kegagalan itu ninta lalap adalah guru yang paling baik. Tapi kita mbiar kena gagal, asal gagal depresi anak Permata, asal gagal stres orang tua, la lulus anakna PNS, stres. Kenapa kam stres? Maka aku dinotoken kalak ujian PNS tah masuk perguruan tinggi negeri, la kal pernah kupastiken supaya dia dapat. Jadi ketika dia tidak dapat, apa yang kita kerjakan? Ketika dia tidak dapat, maka persiapken ia pentar. Tuhan, adi i jenda inganna, tek aku maka ingan e la banci miser bas ia nari. Tapi adi la je inganna, i bas ja pe ipersiapkenndu untuk mampu. Kita lang. Asal la bas ingan si iarapken kita, pendoa pe siakap salah, anakta kurang pentar, sada curang, tah kai ninta deba. Kita tidak pernah pentar. I ja kin ate Tuhan aku tah lang? Jangan-jangan di situ kam nomor terakhir, di tempat lain mungkin tidak terlalu top, tapi Anda di situ yang paling berhikmat. Nah, kalak pentar, bage cara rukurna. Maka nina jenda ndai, "Ola kam lupa, ula nilah, ula tadingken kepentaren." Orang pentar, orang bijaksana, orang berkarakter, ja pe darami kalak. Orang pintar enggo sisa bas Indonesia enda. Orang pintar sudah terlalu banyak di dunia, tapi orang berhikmat, orang rendah hati, orang bijaksana dan berkarakter sedang dicari. Alu bage, kusungkun kam, apai pilihndu orang tua kami? Anakndu jadi pintar-pintar luar biasa tidak berkarakter, atau orang berkarakter yang sedang mencari pendidikan dan otomatis menjadi pintar? Minggu enda, si peringeti alu penjematan TK dan PAUD. Kai bedana ningku ndai? TK taman kanak-kanak mege. Aku senge kuakap beda TK ras PAUD. Ternyata setelah di dalam beberapa saat, PAUD indungna nina mege. Di bawah PAUD itulah ada TK, Kober atau playgroup, taman bermain, kelompok bermain, e maka TPA, penitipan anak. Jadi penitipan ya ingan nitip, memang anak-anak e lenga banci erkai pe ititipken untuk didampingi penuh. E maka Kober, kelompok bermain atau playgroup. Ya bermain memang, bermain sambil belajar. Jengkakken mulai pelajarina. Maka ula sungkun kai PR-na, adi anakta program Kober. Kelilik sekolah mbanca PR, berhitung je, itu ndak perlu dipertanyakan. Apa esensinya berhitung untuk masa kuliah 12 tahun lagi? E maka selanjutnya TK. TK taman kanak-kanak. Taman, taman fungsinya apa sih? Kanak-kanak, anak-anak. E maka ula ka kita ban anak-anak e pas bagi pernanden, bagi perbapan, bagi permata. Taman kanak-kanak, dia boleh punya tugas, tapi bukan tugas untuk menentukan siapa pintar, siapa tidak. Maka aku sengget, lit nge piga-piga TK atau PAUD si ipromosikenna bas media sosial atau radio, katakenna fasih berbahasa Inggris, bisa membaca, bisa menulis, surat dinas saja ngatakenca dilarang membaca dan menulis. Saja ban tuntuten sekolah-sekolah lanjutan di SD mon-mon, sudah bisa nulis, sudah bisa membaca. Lit anak-anak e la pe ajari, cepat ia nangkap, tontonna TV, cepat dia mengenal huruf. Dan ada yang sudah diajari pun mungkin lambat dia mengenal, menghafal. SD maka banci pelajaran, deba kelas 1 pe lenga terpelajari huruf angka. Apakah benar kita katakan anak-anak yang bisa membaca dan berhitung itu pintar dan yang tidak bodoh? La jaminen. Lit nge kalak e jago ngasa SD, kuliah la jadi kai pe. Lit nge kalak biasa-biasa TK, SD, SMP, SMA, tapi ncar dahin e si mapanna. Kenapa? Tingkat penalaran dan nangkap seseorang beda, tapi tingkat kecerdasan emosional dan spiritualnya luar biasa. E maka lambat tapi pasti, lit kita cepat tapi menurun. E maka aku labo kal setuju lit ban anak TK enda juarana, gua kin dia juara. Eng kita bedana ras negara-negara tertentu bas luar sana. Kita mulai TK siban anakta bersaing. Siapa juara satu, siapa juara dua. Mau bilang apa kita dengan anak TK? Nande bapana nca ngangkasa kai erti juara. Anak TK yang tahu dia ise temanku. Uga beradaptasi, ngasa je ngenca. Kita yang memaksa, juara piga anakku. Apa sih hebatnya anak TK juara satu? Entahlah kage bage bas negaranta enda, tapi aku labo kuakap e esensina. Beluh nge anakku beradaptasi. Nggit nge ia mbere pangan-panganna man temanna, permela nge ia, pang nge ia suruhndu ku lebe pandita. Perngandung nge ia adi misalna la bere temanna main-mainenna. Itu kecerdasan emosional. Pang nge ia sisa ku kamar mandi, enggo beluh nge ia cebok, beluh ia ngancingi bajuna, itu PAUD, itu TK. Beluh nge ia ngucapken salam, cepat nge ia ngapal ketika ada lagu-lagu baru, persinik nge ia, perbosen nge ia, mengganggu-kah dia, sukakah dia menjerit-menjerit tidak beraturan, sukakah dia olahraga, ntah la beluh erdalan, gunting pe la beluh, nempel pe la beluh, erdalan pe la beluh bas koridor, bencong-bencong erdalan bage ku ja. Itu. Kapan dia belajar? SD. Lit kurikulumna kerina, tapi tuntutan situasi kita memaksa anak kita harus bisa baca tulis sebelum masuk SD. Adi lang la banci sekolah khusus, la banci kelas plus, ya terserahlah. Tapi nina ogenta enda, labo e si nomor sada. Hikmat dan pentar, kitik denga pe anggotana, mejuah-juah, salom, bibi, kila, mama, bapak, bibi, mami, pendeta, itu sudah hebat. Bisa berteman itu sudah hebat, bisa berbagi sudah hebat, meminta dengan sopan hebat, diminta tidak nangis sudah hebat. Selebihnya waktu akan menjawab. Ajari, mulai kitik nari seh galang. Gua angkatndu maka anak Permata mbue la tehna etika ngerana. Gua kil na man kilana, dungna gua pen na man pendeta, ate i pen. Pen na man pendeta, emang panggilan pendeta pen? Bage. Jadi, itu kan soal etika dan karakter. Uga akapndu man orang tuana la ia ngerana, iya. Ena adat nia, lanai dage kita radat, maka lanai si pake budaya Karo. Nah, jadi karakter si bage dibutuhkan. Jadi nina temata, kelengilah kepentaran. Orang pentar di mana pun akan dicari. Orang pentar di mana pun hidup. Orang pentar di mana pun berhasil. Tapi orang pintar belum tentu bertahan lama dan belum tentu sejahtera. Ras nina Alkitab, tagangilah kepentaran, la kam tadingkenna. Ia ngerudang-rudangndu man bandu orang tua ras kam Permata anak KAKR. Ingatlah, penting pendidikan, tapi yang paling utama adalah hikmat yang berasal dari Allah, karena orang yang berjalan dengan hikmat Allah, pentar, bijaksana, akan selalu berjalan di dunia tanpa rasa takut, tanpa kuatir, dan akan selalu berhasil di mana pun berada. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu mpersingeti kami i bas minggu peringatan penjumatan anak-anak TK PAUD. Maka iataken man kami, pendidiken karakter, agama, ibenaken mulai danak-danak nari, gelah seh ia mbelin, e jadi cikepenna enca ia mbelin pe Tuhan. Enggo iangkana kai harus ibanna, metenget pentar ia tupung nguda denga enca janah jadi orang tua ia, iajarkenna e man sinusurna. Bagendam kata si pesehNdu, sebab kepentaren e la banci tukur, tapi labo ka banci ibuat i bas kami nari, em erta kami selaku kalak si erkiniteken. I bas Yesus aloken kami kataNdu. Amin. Mari dage radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda. Ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen tersurat i bas Pilipi bindu 4 ayat 19. Dibataku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita ngendesken persembahen, Mari ras kita rende i bas ende-enden pujinta nari. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias ateKu si enggo tersuan. Igejap kami kuasaNdu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man baNdu kami ngataken bujur. Kam kap si pegedangken umur, man baNdu kami ngataken bujur. Mari ras kita ertoto guna persembahen ras syafaatta, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, alu dem keriahen ukur Tuhan, enggo ipepulung kami, ras iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Tuhan si mpebadiaken ras si ngaloken persembahen kami. Jadi persembahen si nggeluh si ngena iakap Kam, dingen metunggung guna ipersembahken man baNdu. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kami, ajari kami, gelah kegeluhen kami pe jadi persembahen si nggeluh man baNdu. Arah perdalanen kegeluhen kami, bereken kami si mehulina, tama pujin man baNdu, jadi usihen si mehuli man nterem jelma. Tole pe ertoto kami, Tuhan, pasu-pasu pendahin kami, pentar kami kerina, makeken pemeteh ras waktu si lit i bas kami, arah si e ngasup kami erdahin encari, janah ibukaken Tuhan pintu-pintu rejeki man kami. La aru ate kami, la kami mbiar, sebab tek kami, keleng kel atendu kami, janah iberekenNdu lebih asa kami ngasup ngukurkenca. Itotoken kami kerina ngawan i perpulungen Majelis Runggun KS Doi Tungtungen, i bas mentasi minggu si reh enda pe Tuhan, kawali kami. Tetap ate kami nggeluh alu dame ras tenang, la biar-biaren. Aminna pe situasi negara kami, daerah kami genduari lenga stabil. Tapi ate kami maka pentar kami, metenget kami, i bas ndahiken pendahin kami subuk i rumah ntah pe i darat rumah. La kami mekarus, la kami mejarjar, janah tek kami terkawali Tuhan kami, maka banci kami tetap mejuah-juah ras isi jabu kami ras kerina perpulungenNdu. Terlebih pe itotoken kami bangsa negara kami, pertibi enda, gelah ise pe Tuhan, saling menjaga kami, saling melindungi kami alu njaga protokol kesehatan. La erleja-leja kami notoken pemerintah kami, berekenNdu tetap bana kengasupen, kesabaren, kepentaren, terlebih pe Tuhan, hikmat si rehna bas Kam nari. Ngasup tetap ia ngukurken, merencanaken ras ngelakoken kai si mehuli guna keamanen ras perdalanen bangsa kami. Pedauh kami arah ukur kalak si ilat, bage pe rancangan-rancangan kalak si jahat. Kawali bangsa kami, Tuhan, gelah aminna pe i bas situasi-situasi si cukup rumit i bas genduari, tapi tetap kami kerina idemi alu kuasa Kesah Si Badia, la ngelakoken si jahat, tapi tetap ngukurken si mehuli saja. Ibahan kami diri kami jadi contoh gelah nterem jelma ngidah uga biak-biak anak Dibata ngelakoken si mehuli, i teruh tekanen, i teruh situasi-situasi sulit, la bene pengarapenna. Itotoken kami kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas runggun kami KS Doi Tungtungen, subuk si erulang tahun bas minggu enda, bage pe si mperingeti wari ulang tahun perjabun. Kemalemen ate ngarak-ngarak ia, janah ipasu-pasu Tuhan ia i bas pertambahen umurna, gelah i bas wari-wari si reh enda pe reh ngasupna, reh dewasana ia i bas perbahanen, bage pe i bas erkiniteken, mejuah-juah ia i bas ngaloken pertambahen umurna. Bage pe adi lit ngawan ni perpulungen kami i bas keadaan sakit ntah pe kurang sehat, Tuhan si masu-masu ia. Secara khusus itotoken kami nandangi saitun kami si lit bas PJJ Betlehem, e me kap Nande Hendra Ginting, si Tuhan piga-piga waktu dekahna irawat i Rumah Sakit Elisabeth Medan. Tuhan pasu-pasu proses pengobatenna ras proses pemulihen kesehatenna. Tek kami Tuhan si mereken pergegeh man bana, janah kerina tambar pangan inemen si ialokenna, erkuasa guna pegegehi daging kulana. Bage pe kerina keluarga si merawat ia ipasu-pasuNdu, gelah keluarga pe banci nehken kekelengen ras merawat ia alu mehuli. Bage pe perpulungen kami si mungkin lit bas keadaan sakit i bas paksa enda, si mungkin la ieteh kami denga beritana, tapi tek kami tan Tuhan menjamah ia, si ngangkatken sakit penakitna. Bagem Tuhan, iendesken kami pe perdalanen perpulungen enda, gia mungkin erkikutken cibal kami bas daerah kami enda, lenga kami banci tetap erkebaktin i gereja bage pe kebaktin-kebaktin kategorial. Ate kami tetap tedeh ate kami erkebaktin. Kesah Si Badia si nuktuk pusuh peraten kerina perpulungenndu, gelah i tengah jabu kami pe ituduhken kami biak-biak ketedehen ate kami, sebab kebaktin enda labo tupung pulung i gereja saja, tapi segedang-gedang geluh kami ibadah kap man Tuhan. E maka kami, Tuhan, la erlejar-lejar sembah i tengah jabu kami sekalak-sekalak nari, alu bage dat kami pergegeh i bas Tuhan nari. Enda me pengarapen ras pertoton syafaat kami. Endesken kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus si mada gereja. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kemputa. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarken anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, setiap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari ras kita rende. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari siujungi kebaktinta, radu ras kita ertoto bagi ajar Yesus man ajar-ajar, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Yesus Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina.